Ma ke dama la mo ka ta da na komisha nha mano. Ma mosi mo ta da na komisha si. Mo mo ka ta da primeru ki ta da é mi nha mano. No primeru ki ta da bo modi bu sabi. Mas. Eh, komo di korpu? Abo konxel? Mo nka konxe ma pretu na ropa ta kumprimentadu nha mano. Kela é norma ki no tene di respetu. Ah. E koma? Fixe. Abo kuze ku ta fase pa desertu si bo so pretu? Ami gosta di fika li trankilo, disfruta di tempo pa ningen ka xatian. Ah. Ya nha mano, ami N atxa ma es ta sona da punheta tanbe mo. Sim, mo kel mo ki tene la dentu la é mutu raru nha mano, mutu raru. Mutu stranhu. Kuzê? Kuzê ki bu fla? Não, N fla nha brother ma no tene 3 dama ki no ta panha pa no da na komisha. Pamodi bo e ta ki bo bo ta fase na ropa li no no ka ta fase. Ka sta dretu no ka sta bunitu kusa ku ta fase li kila di porka burgonha propi. Kila kusa propi di porka burgonha ka ta ruspetu na ladu na strada ki pasa karu ki ta pasa tudu kel abo ta fase ke kusa li kili ko ka sta bunitu no. Toma ruspetu na bu rostu pretu na mo no bai propi anda di mukanu. No bai sin. Na. Vous disiez quoi? Fichez-moi la paix, n'importe quoi. Et toi, toi, fils de pute! Fils de pute! Mãe, fla filha da puta na França, mo. Ma ku se? Sim, né, fla sim. Kusa ku fla mos? Sim. Kusa ku fla? Não, acabou pegando, não. Deixa, Não, não, deixa. deixa, mo, kusa ku Deixa fla? ele, mano, deixa ele. J'ai dit que- Deixa ele, mo. Senão eu vou Fils de matar, pute. Não, não, deixa, deixa ele, porque é meu menino. Senão Bom, eu vou Yari, se o cara punheta anda trava coca, mo. Yari. Sim, mesmo, Yari. Yari. Sim, mesmo, sim, mesmo. N'importe quoi. Venez, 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 venez.